Juju bekkunore. Ei video bot ami sebong diyen Chakma adam, Baisora aro Soraibag, jiyen ki Hailakandi district Assamot pore. Se diyen adamot agonde Chakmaun, hodo somoy tara juni gaj habon ba baj habon, aro pakka ghor juni tulon. Sidu local forest-e tarattun tenga demand goregoi. Aro se demand-o onusare Chakmaune tarare tengayo gojei didak. Recently ekkan senekke ghotona oye. Ekjon Chakma jibere ki adamot poddo pudibak guri dagon, te ekkan pakka ghor tuler hinei local forest guard-une tattun 10,000 tenga makkon doi. Iben te se tengaun forest guard-unore gojei utte. Se bisoy lonei loi tara ekkan temmang gocchon ejo se salen. Juju, ami olode Assam state-ot thei, Bhai-Bonti Adam Baisora, district olode Hailakandi, PO PS olode amar Ramnathpur. Te gelle ami 19 tarik amar hi hoide, mo jidu, te olode hi hoide, hissu hobor no penei, te olode forest je guard age Somiron Das, tara hi hoide gelle 2 bojor hi hoide te tenga degoi hobor no penei. Te ami gelle ei 19 tarik Somirono idu bhante poramorso lonei se 10,000 tenga hi hoide ferot magibatte ami jeyei. Te sidu jenei ami hi hi gocche oi, sen hi hoide jidu hobo ekkunu, te jiduttun ami ekko pijor guribong. Thik age. Te jidu ami hi hoide gelle 19 tarik hi hoide bhante loi poramorso lonei, te Somirono idu jeyei, te Somirone hi hoye, te to tengaun hingiri peyot ekka amare hole gom obo. Te sunyo ase adamme geramme lok, ecche ma eccho, ecche bei eccho, te mui hingiri tengaun peyong. Mo nang ole Potas Chandra Chakma. Te hingiri tengaun peyong. Te bhante onsur phone gore, hintu mottun do phone-o nei, hissu nei. Te ecche jeredi phone, e Bidya mor ole beiput. Te hoide jidu, hoide bhante phone gorer. Te tui ekka bile bhante loi hoda hode. Bhante nangan hon? Bhante ole iya, Pure Bhante. Te phone gurinei tar loi hoda holonge nanye. Bhante hoide, tui je ecche ghor tulloi, gorib manuj. Te se tengagun hitte doi? Mui honge bhante, bhante hi hitte dong? Ecche forest office-ottun ecche guard enei, mej ju jobotta gurinei ecche tui je bine odare je ghor tulor, ha odare ghor tulor. Tui do ekku e ghor dor bek aro amar forest department-e bangibogi, tui ecche office-ot jede iya BDO officer-o idu. Te ei senottei mui bhante, ei senottei mui bole ole tengaun di peyong, 10,000 tenga. Te 2,000 tenga map seyong, iya, Sobironottun. Hintu 2,000 tenga yo map no de. Te ei senottei mui di peyong jekke, bhante jekke ecche hol gocche, iye gocche. E bhante hoide, te tui bhante loi poramorso gurinei, te bhante hoide, tui se tengaun magi pariboi ne no pariboi? Mui honge, bhante tui judi hoi, hitte magi no pattogoi? Magi parim mui do. De salen tui judi magi paro icche makkoi. Hobe de nanya, tui ghor tulle, iya, mui ghor tulle je tengagun duong. Ecche tui do mui olunge bul bebeda manuj. Se tengagun pem ne no pem? Ei hodagan bhante yo hoye. Te ei se babe makkongoi. Magine magi hintu ek jobo no de. Te hoide nanya, te tengagun de dado sandu loi dogi tumi. Sandu nole do no obo. Te sandu no obo jekke hoye, te sandu idu gelong. Te sandure anyongoi. Sandu hoide, oi, pijor. Te iya, tui do, tolloi do ami tengaun deyoi. Te iya, Sobirone yo hoi, tui nole bile mo tengaun no obo, te iya, tui ekka jei diye. Te gelo. Jeni Sanduyo hoide, te ekkan iye ar jekke, te tuiyo jekke iye guri ain, te magelli jekke, siyen do tottun hoda. Te Sobirone hoide, mui BDO officer-ore duong, mui BDO officer-ore nole, tare no janiye guri hingiri didung tore tui. Monge, a, siyan tui janibe no janibe do mui do hobor no pem. Mui jekke tengagun magongolli, mo tenga mui pedung. Te e hoide din de puribo. Monge din do ecche 10 din, 15 din, sanye din di no parim mui. Te muiyo din no pang. Te hoide nanye ek iye Sandu hoide de nanye ek din. Bile helde din no man. Monge obo helde din no man ni. Te sebeden ni iye helde din no man hoinei. Te sebeden ami iye mo bebutto-loi iye sebeden nigili eje Sandure dagi dagi. Te Sandure dagi daginei te mone hoi asa goronge iye Sandu adot diye tengagun. Te tar helde jenei 11ta somoi jeye. 11ta somoi jenei te boi age iye sagaro ugure. Te pijor oinei te hoide iye Sandu bekkani guribo. Te obo ama haman, bile obo. E tek jenei Sandu obosso teyo mamma oide tenga hiju ba 2-3 hajar. Te Sandure honge te me map no de, a mui hingiri map didung. Da je te hoide, a, hoide oi do, hoide toireyo yo map no de, a tui judi map no doi, te Sobirone hoide nangiya, te map no dile ba jigun opuron sigun ekka tui didi jai, mui amene jere di dim. Te no manong hine hintu tengaun peyong obosso. Ei hoda sej guri dilung iya. Te iye mor oi bhante bo. Ei je bhante, Piriyol bhanter iya ashirbade mui tengaun peyong. Ei mo tenga bekkun pure peyong, mui tare aro bondona gorongor. Te o iye do. Ju ju bhante. Bhante, iya bondona bhante. He, accha, iya aro ekkan hoda bagi roiye. Te ikkunu do bekkuno mujunge hongor. Te mui do haje tengaun ferot pelong. Te hi ikkunu judiyo te singiri tenga magon ni, tara hi, te ei adammegunottun ekka pijor gorongotte mui, te tomar mone mone hi? Te mui ikko bonottun pijor gorim hi hoide, juni Somirone hi hoide aro juni magege sedokke guri tenga. Te hi hoide bonoi tui dibegoi tenga. Rameswari loi mane te onyo bebosta obode tar. Te iye jidu tui iye hoide sedokke guri juni hi hoide Somirone tenga magegi. Te sedokke guri bobissodot hi hoide jehetu ekkan do ghotona hi hoide te tenga ferot dibeye. Te sedokke guri Somirone juni aro tenga magegi. Te tui ferot dibi na iye hoide tare tenga dibi na no dibi? Ei tenga dido. Tenga mone hole ei tenga dibar de. Te bhante no dibong ami. Ikko mui hi hoide ekjon ekjon guri pijor no gorim, jehetu video bo lamba obo. Mui bek adamegunottun hi hoide pijor gorim. Juni tumi sedokke guri Somirone juni hi hoide tenga magegi, te hi hoide, bobissodot hi hoide tumi bekkune tenga diba tare na no diba? No dibo, no dibo. Piriyol bhante loi ami jogajog gurinei te guribonge jen guri. Andaje tenga no dibong. Je goto 2 bojor agede jidu je tenga diye, Somironore diye 10,000 tenga guj di. Sigun hi nang hoide Piriyol bhante loi jogajog gurinei, mo beibo Bidya Kolkatattun jana poredi sen bhante loi te poramorso gurinei, se tengagun te hi nang hoide buddhi iye guri bibesona guri ura jogajog gurinei te hi nang hoide 10,000 tenga ferot ani degoi. Te iyen bhantere osongkho mane dhonnobad, ju ju patturu turu. Te amar hi hoide adamor sobse dangor hi hoide head, hi hoide headman jibe hoi ami, sodda boi age, te ikkunu hi hoide te hi obo, tattun hi hoide ta motamot ami hi hoide ekka janibong. Juni Somirone singiri tenga magegi, ami hi se tare tenga dibong, na hi tenga no dibong? Tare hi ami Prothome ama Priyopal bhantere hajar hajar bondona, ju ju. Karon ta poramorsoi ami onek kisu ham gurir, jiguno jinis iye gotte sele ami ta poramorsoi lonei loi iye guri. Te haje sedokke iye no obo guri assas age ikkunu ama, je jat beyunottun. Te haje te haje dumki sumki dagi ami olonge bul bedona manuj. Tai biline te bohut kisu amare ottechar gocche. Ikkunu amar jogon Priyopal bhante amare ekkan asa di ragai, tumi hissu iye no doriyo, no iye goccho, karon te ono hei no paribo, de no paribo. Tai senotte biline amar birat, amar ei je manuchun bekkune ekkena birat monor ek ekbareng mane asa lonei ami sedokke ham no guribong, ar je hamani guri ami ta poramorso guribong ju ju. Priyo bondona. Iyan hone mo hodan thum gulung. Te mui iyot video bo sej gurim, Bhantere arokbar bondona gurinei video bo mui iyot thum guri dilung.